Hello friends, nabonchauvin ka YouTube channel a hin kahin lem uve. Ten tuna hin sei diu chu hile popular actress Anna Faris ama chungchang hin sei diu hin, ama hi mi athisa ahin, mi thumin asuhset got jou ahin ahung hing kit na, ti hin sei diu ahi. Ok, direct pan utin. Thusim dungjuiyin popular actress Anna Faris alung party aman nau mun a chun akimu tan ahi. Popular actress Anna Faris alung damsa jong chu dead body room in ahin puiuvin akoi tauvin ahi. Akhat langin Viva le Habi chu hospital a aloipa Pau toh kimuto in ahung lhonin, Pau chu hile hospital a mithi long ho aumna a chun natong khat ana hi. Aloi teni chun Pau chu ahung puiyin party a che dingin ahin, Pau chu hospital a dead body ho vetup hijeh a chun aphat chu akichai lou lai jeh in apotdoh thei pon ahi. Potdoh thei lou jeh a chun Vivan in Pau chu polama hungin khatvei kihou ute atin apuidoh lhon tan ahi. Polama alhun phat uva chun athum uvin ju adon uvin Pau chun Anna thu ahin seidoh tan ahi. Pau chun ahin seidoh phat na chun Ivan in alung chu khatvei beh kimu le kati e, actress khat nong hi a, tile mi hoitah khat nong hi jeh chun amel chu, alung damsa chu khatvei kamu nom e, tin aseiyin ahi. Phat chun Pau chu anom pon, ajeh chu hospital rule khat ahin, dead body umna langa chu mi ti che thei lou hijeh chun ache a apui kha jongle anatohna chu acham thei hijeh chun Pau chu anom tapon ahi. Chu anop lou phat na chun Ivan chun avel a asei kit in, tile Habi koma aseiyin, Habi jong chun che ute, ve ute ti hi Pau koma ahin sei phat na chun Pau chun alona jeh het louvin apui tan. Tah chun athum uvin ache uvin, guhthim a ache uvin, dead body umna lang room a chun alut tauvin ahi. Alut jou a chun dead body khat koma hi Pau chu adingin, ama hin hiche Anna ahi ti aseiyin, aloi teni jong chu ahung naiyin, hiche dead body koma chun dead body a apon chu aga phohdoh le tehse khat an, aloi teni chun, "Chi ham Anna mel hoitah chu," atin. "Anna chu kavet nom lhon e," tin aloipa Pau koma chu asei tan ahi. Pau in a next dead body langa chun apuiyin, "Chi Anna ahi," ti aseiyin, asei jou a chun pon chu aga lahdoh le, angong chen hi alahdoh hin, cha chu ahoi mong mong e, aloi teni jong chun asei tan ahi. Cha chu aloipa Ivan chun apon chu aga ho nem be le akeuchai in amu in ahi. Akeuchai a amu phat chun Vivan hin a-ang chu ahoi tan ahi. Ahoi jou a chun aloipa hin, Habi hin, "Nida mi athi a-ang chu nahoi ham?" ti adonbut in, Ivan chun, "Mel hoitah khat, popular actress khat, ahina la kimu khalou, kihoi la kihoi khalou, athi peh na hijongle hoi inge," ti, "Nangin hoi in," tia ahoisah tan ahi. Thilong ang ahin hoi jou chun Vivan hi akitim jou tapon ahi. Aloi teni koma chun sex, rape tabang bol ding ati tan ahi. Aloi teni chu anom pon, hijongle Vivan jong chu anom kit poi. "Nangin nabol lhon lou jongle ken kabol ding ahi," ti ahin sei phat chun aloi teni chu asoldoh tan ahi, room khat langa chun asoldoh in, ama chun abol tan ahi Vivan chun. Cha hin bol a hin chomkhat jou a hin Anna chu athisa lungdamsa avot lheh chu amit hung hah tan ahi. Ahung hah chun Vivan hin ahin mu phat na chun kicha val a apen le aloi teni chu gangchel a ahung lut in ahi. Ahung lut lhon jou a chun amu lhon tan, amu lhon a chun amani jong kicha val lhon atai. Athisa hung hing jeng chu joteng le complain kha, complain hung um kha le boina hung kitoh mai thei e ti agel lhon in akicha lhon tan ahi. Aloipa chun Vivan chun asusepa kiti jeng le amapa chun ama chu akichat val jeh a chu aloi teni koma, "Itha jeng lou leu upai dang um tapoi," tin aseipeh tan ahi. Ahivang chun aloipa Habi hin anom pon, tin le thilong ahingnu chu akom in che in asangkhol ho chu a-ahpeh kit tan ahi. Ahin Vivan hi akicha val in, upai umlou a tha teitei ngai tai ti hi alunggel a aum tan ahi. Ajeh chu a rape chu ama hin amu, phacha amu jeh a chun akicha val in, joteng seidoh khante ti hi lunggel a anei jeh chun akicha val tan ahi. Aloipa chu Habi chu anop lou phat na chun Habi toh chun hung kina hon in ahung kidel hon tai. Loi le gol hijongle hiti situation a hi apha phalou um in hung kidel hon in, ahung kidel hon a hin Habi hi voh ticha ahin voh a, alu jong keh leuva, thimil leuva ahin voh kha ahi. Pau chun aloi teni kidel amu phat na chun aphel masang in khatpa chu kisukha in anoi in alum den tai, thimil den tan ahi. Chujouvin Pau chun ama chu lou ho anu peh got ham, abol got kah a chun dead body room a chun mi khat ahung in dead body ahin puilut kit in ahi. Chua chun athum un akisel uvin, akisel jouva dead body hung koipa chu apotdoh kit phat na chun akot chu alock den tan ahi. Jou chun Vivan le Pau chu room khat a ache hon in aloi ho aphone hon in, aloi ho kom a chun room khat in dead body room in ka oh hon tan ti ahetsah tan ahi. Chujou chun khat langa Anna chu athisa a kona hung hingdoh hijeh chun atahsa ho chu akhut keng ho chu chat vah vah theilou ahin. Anoiya alum aloipau akisukha pa chu ama phone chu alah in mi khat acall in ahi. Acall laitah chun Pau te aloipa chu ahung lut in aphone chu alahpeh tan ahi. Chujou chun Anna hi ahin sondoh hon in, room a kona ahin sondoh hon in, ahin sotdoh jou hon a chun lampi kah a hi mi khat in ahin phone e. Ahin phone pa chu Anna pa ana hin, Anna chu ahung pau, hepa ahin ti laitah hin Pau hin amuhsip peh tan ahi. Amuhsip peh jou chun Habi hi lunghang thim in wrong number tin athat tan ahi. Atha jou chun insung in ahin puilut hon in, ahin puilut jou a chun Habi hin Anna hi lunghang tah a abeng in ahi. Abeh jou chun Anna in asei in, nangho nang nahin naneh kha thotho diu ahi ti hin aseipeh tan ahi. Vivan hin tia hin adonbut kit e Anna chu. Jo lele a chu, jo masang jep a chu athisa lungdamsa nahi in, nahung hin kit hin tua hon tabang chu nahi kit thotho ding ahi ti hi aga seipeh kit in ahi. Chujou chun Vivan hin Pau kom a chun ana nga in lang kei container lah a kache ding ahi ti hi aga seipeh in ache tan ahi. Ache jou chun Pau hin Anna chu akhut le keng aga hen gu in aga hen pet laitah chun Anna hin ti hin asei in, nang imacha nasukhel poi, ama jouse naloipa ahi, naloipa hin, naloipa mama atha kit hin tin kei jong tia eibol ahi ti aga seipeh le Pau hin ahipoi, jo a kisukha chu hile by mistake a kisukha ahi ti asei in, ahivang chun Anna hin ahipoi, jo lele a mi khat in mithi ahin sotlutna nakihoupi kah a chu naloipa Vivan in Habi chu alol meh a, ameh alih ahi ti aseipeh in ahi. Pau chun chomkhat athip in ahivang chun jou chun Anna chu akhut ho chu ahen kit in ahen chai phat in tola thinat deh duh ho chu aga theh ngim kah a, Anna hi room a kona chu ana jamdoh ahi. Aloipa chu ahung lut in container ahin choi in, jou a chun numeinu chu avet le aumlou phat na chu Pau koma numei hi ajam tai ti aga hetsah in, jou a chun aga hol lele hon tan ahi. Chomkhat jou a hin numeinu hi lift a aga lut jou phat na hi kot kikam laitah a hi Vivan hin ahin mu tan, amu jou chun Anna chu akenga ahin mat a ahin kailut in, chujou chun Pau hin Ivan chu adong in, Habi chu alolna meh a natha ham tin adong tan ahi. Chua chun Ivan hin kathat poi, chuchu by mistake accident a thi ahi bouve tin adonbut in, ahivangin Pau in adoh kit phat na chun Ivan hin numei ho thusei, Anna thusei pentah natahsan ham, tichu gelda in lang, iti tha ham ti joh chu gelkhom hon tin bol hon nate ati tan ahi. Chujou chun Pau hin pon agalah in, Anna chu amuhsip ma thalih dinga pon agala tan ahi. Alah jou chun pon chu kipeto hon lele in, koipen in tha ham ti chu kinungoh to hon kit tan ahi. Chujou phat chun ani hon in thakhat in Anna chu amuhsip in, chomkhat set amu ahup peh jou chun akisai in, akisai jou phat na chun jun ahin chedoh phat na chun athi tante ti agel hon jou a pon chu aga lahdoh hon ahin. Chujou a chun numeinu chu hikhat chunga lupsah in, alupsah jou chun Container a chu aloipa Habi chu athun lhonin, Vivan chun container pa chu asondoh tan ahi. Asotdoh jou chun Pau hin Ena chu aga suthengin, asuhtheng chai phat na chun ponkang ahin silpeh in ahung doh gu tan ahi. Ahung doh masanga chun Ena chu aga ve kit in, Ena in amit ahin hah tan ahi. Ahin hah jou a chun, Pau hin thipbeh chan um in ti aseipeh in. Tua chu question inei tei diu hin, Ena chu athi chu iti hung hing kit ham ti chu iga vetna diuva chu, jo langa Apau le Ena kihou lhonna, Ena in, Pau, nang hi suhkhelna neipoi. Naloipa in, naloipa Habi jong chu alolmeh a tha a, kei jong hitobanga eisoh e ti asei laitah, asei jouva chun hung kithukop lhon a, plan hin sem lhon a, acting hin bol khom lhon pan ahitai. Chua hi Apau hin pon la a, aloipa toh atha dinga aga got lhon laitah a kona chu numeinu hin acting hin bol pan e, mi actress khat hina jal a chu, popular actress khat hina jal a chu, ga kithi lhemsah chu ahin bol tan ahi. Vivan chu ahung lut in Pau chu akouvin achedoh lhon tan. Chua purse acheck nga ahile card khat umlou jeh a chu ahol a chu mithi room a chu aga che gu kit in ahi. Ache gotna hi Pau hin ajah da in, ajah da vanga chun ache teitei tan ahi. Dead body room aga lhun phat na chun Ena chu ahingsan a amu tan ahi. Amu a chun alungdong mong mong tan. Chua chun Pau hi ahung lut chet in Pau chu adong tan ahi, iti hing a ham, ipi dan a jou nasei ham, ipi dan a jou nasei ham ti a alolmeh tan ahi. Alolmeh vang chun akisih in, ajeh chu ama khut a aloipa chu athi ahi jeh chun alol chu ameh kit. Chomkhat jou a chun Ena hin hospital a thilhem um ho chu ahin kichoi in, Ivan chu alol laitah asun tan ahi. Asut jou a chun Ivan chu anoiya kitah lhah phat in Pau chun amu tan ahi. Amu phat na chun Ena koma ipi dan a sut ham ti aga donbut laitah in Ena nong Pau chu athilhem choi a kona chu asun lih in athat tan ahi. Tuna thusim chu chen chu hintin, a next teng le ivet kit na diuvin bol thei thei ina bolpeh diuvin nong kahin tem uve. Kakipah e, abula kona jona gei nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei e. Kipah e.